Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, muiqlar parlarni ghaq yurduq khawr-eu ghaq baq-eu deuq-anr ghaq biflanq naeq-eu garkawv mae. Aqdui Kali-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Kali-anr Miqyaer-anr yawmuiq-aer siqduq-eu baqdanae, aqdui-euq khoertav aqjeq keuvle-eu maqaer, aqjox-aer pyeuflar-eu maqaer, Kali-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr geurni yawdaef yadaef mae. Pirlirpiv yawhuiq 1 yawnyir 27, yawhuiq 1 yawnyir 27-anr hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 22, yawnyir 12, yawhuiq 22, yawnyir 12 lafkhoer, Yeqsur aer-eu, Narhaq-awq. Ngar yawkawr-aer oe ma. Tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yawqha nae kharmr kharshar-eu lof-aer geurni lafsawq bif-eu laer ngar lafsawq yur-awr oe ma. Ngar-aq, ardanq bae-eu ghaq hawr-eu arsaq saq-eu ghaq ma. Yawqha-euq paerkhanq paermanr-anr yawmuiq paq-aer tsiqshawr-eu baqdanae, daef-eu saflar arbawr-eu arsiq yadzaq-awr, meuq-eu lanrkhaeq-anr nae meuq-anr ya urler-eu aqkawq-aq ya-euq tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-aq, kakhof-eu gharduq mr-eu gar-aq, mrluiv jir-euq mae. Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqdui aqyawf baqdanae Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq pyeuflarni, Miqyaer nae aqyawf-anr iqbax bipyeuf lar-euq mae. Yeqsur Kali nae aqdui-euq jirjov bofanr taq-euq sanqbof-anr hawr-eu, jirjov ya coeq-eu yansanrkhof dawqtawvluf-anr lafyaq khoertav tafsaef-awr, aqyawf nae aqdui-euq jirjov lavbyov jir naeqlaf-eu mae. Teubaqda nae naef-anr hawr-eu iqbax-anr Yeqsur nae ghaqler-euq mae. 1 Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 8, yawhuiq 3 yawnyir 8 lafkhoer-eu, Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur oe-aq, naef Saqdaq mrluf sharluf-eu deuq-anr lavcawv-eu laer oe-euq mae. Teumirnae, iqbax kharmr-eu tsawrhaq naef Saqdaq-anr taf-eu tsawrhaq mae. Naef Saqdaq ardanq bae ngae nae iqbax mr davlaf-euq mae. Teubaqda nae Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur oe-euq-aq, naef Saqdaq nae mrtaq-euq jeq-anr lavcawv-eu laer oe-euq mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar nar, tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, iqbax maqpar mr mae. Iqbax-anr nuikhanr jav-awr mr-eu tsawrhaq, naef Saqdaq-euq zaqdeuq taefmae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq tsawrhaq, Miqyaer-euq arghaer saevdzeuf anr-eu mirnae, Miqyaer-euq nuinoeq nuidur anr-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-euq aqda pyeuf-eu mirnae, iqbax maqpar mr davlef nya mae. Miqyaer-euq zaqdeuq hawr-eu naef Saqdaq-euq zaqdeuq khoernavni beugar-eu mae. Yawyanr hawr-eu yawbya navni beugar mae. Naef Saqdaq-euq zaq yawyanr-anr can-eu tsawrhaq mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, yawbya-anr can-eu tsawrhaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawtsaq yawdawr jeq maqmr-aer, Kalizaq cawqcawq maqgaq nya-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq maqngeur-a. Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, yanrdawq khofdawq-euq uqmov jawr-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-euq uqmov jawr-eu mae. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr uqmov jawr-eu tsawrhaq deuq-anr-aq, iqbax maqpar uvlanr nya. Teubaqda nae, iqbax nae taqpar bi uvlanr. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-aq, yanrdawq khofdawq-euq uqmov maqpar jawr-aer, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-euq uqmov jawrluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae aqdui Miqyaer-euq baoq nae Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu baqdanae, Yeqsur Kali lafkhoer tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Kali-euq lafkhoer jawr nar, tsawrhaq khoerghaq tsawrhaq yawshuif mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif taef-aer pyeuflar-euq mae. Teumirnae, Kali-euq lafkhoer jawr urlar nar, nuima yawoer yalaejae mae. Nuima yawoer laer aer-eu jeq-aq, iqbax mrmawf-eu nuima, aqcawq-anr coeq-eu civ-eu nuima, myavnav-eu nuima, maerjuir juir-eu nuima, nuinoeq maerjuir juir-eu nuima, khoeqmawf ghaefmawf-eu nuima, aqcawq-euq gharduq maqshar noeqni, yawqha gharduq taef-aer, yawqha-anr muiqlar jaqlarni taef-aer tov-eu mr-eu heudeuq, dawqtawvluf nuinoeq yawoer jeq mae. Aerkhawf, Kali-euq lafkhoer jawr nar, heudeuq dawqtawvluf-anr byaerdzae jir yaf-awr, nuima povlav lavdov-awr, nuinoeq nuidur yawshuif heudeuq ya anrlar-euq mae. Aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu nuima, aqcawq-anr maqcoeq maqciv-eu nuima, aqcawq-anr cawba mawf-eu nuima, yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer aqcawq-anr gaq-eu nuima anrlar-eu uqtaf, iqbax maqmr ni yawtsaq yawdawr jeq mr-awr, yawtsaq yawdawr maeqnan taef-aer caw tae ghae-awr daef-eu tsawrhaq, tsawrhaq teudeuq-aq, tsawrhaq yawshuif mae. Teumirnae, Jarlif lafkhoer aer-eu, Nawmaf-euq nuima yawoer laejae yaf-awq. Nuima yawoer khoer-aq, aqdui Kali-anr maqsiq nya ngae mr-euq shar-euq deuq-anr maqaer, yansanrkhof deuq-anr maqaer taf-awr, bibanq bimuiq-ir nya-eu maerjuir juir-eu jeq baqdanae bicawv-ir nya-eu jeq mae. Teumirnae, nuima yawshuif dm-awq laer Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Teubaqda nae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima nuinoeq yawshuif bi anrlar-awr, mr-eu shar-eu ngaeq-eu tmr-eu yawqjeq navluf yawshuif bi urlar-awq. Aqdir aqmar yawtsaq yawdawr hawr-eu yawmuiq yawshawr lafkhoer Miqyaer nae baetaq-euq nuima yawshuif dm-awq. Guiqlanq saflar paw nawmaf-euq nuima yawshuif bi parlar-awq. Marmarni ghae-eu yawtsaq yawdawr hawr-eu yawmuiq yawshawr lafkhoer Miqyaer-euq aqghaer-anr durler ni baetaq-euq yawdaef daef-eu yawshuif jeq-anr dm-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ghaq baq-eu deuq-anr ghaq bif ngae, heudeuq noeqtaq-awq. Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awq. Yawqha-euq ghaq-anr yawqha-euq nuinoeq nuidur-anr dawqpae taq taq. 2 Termorseq yawhuiq 3 yawnyir 16, yawhuiq 3 yawnyir 16-anr hawsher. Jarlif heudeuq lafkhoer haw-awr nae dawqpae taq-awq. Byacaevni yawtsaq yawdawr lafkhoer yamr-eu mae. Aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq laf-eu saqlaq saqma deuq-euq dawq-anr yawmuiq paq-aer narhaq geuf-awr dzawgeuf-awq. Aqyawfmaf nae mr-euq gardeuq Miqyaer-euq maeqshi yajawr maeqler-eu baqdanae, jawrnaq maqmr ni nawmaf-euq saflar-anr hawpir luf-eu mae. Nawmaf aqyawfmaf-euq aerdawq-anr narhaq geuf nar, aqyawfmaf aqyawfmaf-euq gar-anr laqkhaq caer-eu lafkhoer yamr taef-a. Aqdui maqnarhaq geuf nar, aqyawfmaf noeqshaq-eu lafkhoer yamr-awr, aqdui gharduq tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Aqdui ghaq baq-eu deuq-anr ghaq bif ngae, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer yamr-eu mae. Yeqsur lof-aer yamr mae. Maqtaeq yawhuiq 9 yawnyir 26, yawhuiq 9 yawnyir 26-anr hawsher. Yeqsur tsawrhaq armaf mafma-anr yamawr ngae, ghawqshaq hawgaq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-anr bo yawr bo yawsanr deuq lof-aer guv-awr ghaq baq luf-eu mae laer aer-eu mae. Teubaqda nae ghaq baq luf-eu ghaq muiqlar parlar gar noeqtmq-awr yamr-eu mae. Aqyuif aqnyir Kalizaq tiq ghaq na mrlaeq nar, saflar paw ghaqkhav-eu saqlaq saqma deuq ghaq bif bif-aer, ghaq baq-eu deuq-anr ya ciqtur ya gheu tur naeq-eu mae. Tiq ghaq tirghaq-euq khavbaev caw pi-eu lafkhoer, Kali-euq zanrdawq khofdawq-anr mrbyan. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq-aer narhaq coer-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Garkawv heudeuq-anr yawmuiq paq-aer noeqtaq-awq. Tsawrhaq yawqghaq navluf aqcawq aer gar yawkawr-aer narhaq-awq. Aerkhawf, dawq ngaeq-eu taqtaeq, nuima paer-eu aqhuq taqhuq. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq-euq nuima paer-eu jeq-aq, Miqyaer nae noeqtaq-euq yawtsaq yawdawr jeq maqmr dovlaf nya-a. Teubaqda nae aqdui ngaeq-eu tmr-eu mr-eu shar-eu maqmuiq maqjaq maqtsaq maqdawr-eu yawqjeq navluf, yawjawf yawqjeq navluf byaerdzae jir-awr, Miqyaer-euq nuinoeq geuf-eu lafkhoer, Miqyaer nae aqdui-euq nuima lafkhoer kataq-euq kakhof nya-eu dawq-anr narhaq geuf-awq. Naqbawr-anr taef-aer gaq-eu tsawrhaq taqpyeuf. Naqbawr gaq-awr nuima lafkhoer juiruiq taq-awq. Yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq taqpyeuf. Narhaq geuf-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Miqyaer-euq dawq-anr aqjox-aer yagaq teq. Yawqha nae yagaq-eu lof-aer maqmr-eu tsawrhaq naqbawr-anr taef-aer yagaq-eu jeq khoer-aq, yawqha-euq myavpyawq-anr pyawq haw nae haw khawf, pyawq haw yurtaq nar, yawqha-euq myavpyawq aqjox-aer ghae-eu laer maqsiq nyani ngaer-eu gar dur-euq mae. Aerkhawf, aqdui-anr bibuq ir-eu byan duidui-eu zanrdawq khofdawq-anr hawduq-awr, kharya gaq-eu jeq maqngaer byovni yawmuiq paq-aer caw tae-awr mr ghae shar ghae-eu tsawrhaq, aqyawf kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer Miqyaer guiqlanq bifnaeq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngar zifdan ni yawfluf ma laer tsawrhaq tiq ghaq na noeq nar, maqya coq-ir ni yanr-eu tsaq taef-a. Aqcawq-euq garkawv kharngeur gar maqya ja-a. Maeqboeq myaq-eu tsawrhaq yaftaq-eu jeq jadov-awr, jancoer-eu tsawrhaq maqja paq-aer ghae-eu jeq yaftaq nya-eu mae. Yawqha-anr maqngeur, Miqyaer-anr dawqpae taq-awq. Sarjax yif-eu jeq-anr maqpyaeq dzaeni, nawq-euq kawqlanr-anr dan-awr, nawq-euq nuima-anr bofanr taq-awq. Nawr teulof-aer janr nar, Miqyaer nawq-anr nuikhanr shir-awr, tsawrhaqzaq nawq-anr nuima tsaq taef-a. Nawq-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-awq. Yawqha bym ma byaev ma laer noeq khawf, yawqha bym-eu byaev-eu jeq-anr taqghoe. Aqdui kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf-eu lafkhoer aqyawf-anr noeqkeuv-awr mr-awq. Aqyawf nawq-anr yawtsaq yawdawr-euq garma-anr maeqnaeq laf taef-a. Yawqha yawqha yawganr ma laer taqnoeq. Sanqpaq Miqyaer-anr guv-awr yawhaiq jeq dawqtawvluf-anr gar jawrjawr-awq. Nawr khoerlof-aer janr-eu jeq-aq, nawq-euq shaqjir nargawr lavsav-awr, shaqyoeq nargawr lavtaq naeq gar dur taef-a. Aqdui yawqha yawqha maqghoe ni, Yeqsur-anr bighoe ni, Miqyaer aqdui gharduq Yeqsur bifnaeq laf-euq mae. Teumirnae, aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr Yeqsur naeq-aer cawq ya cawq mae. Yeqsur naeq-aer cawqcawq-eu laer aer-eu-aq, shir-awr nae mq khoertav yajawr ler ngae cawqler gar taef-aer aerkeuv-eu maqngeur-a. Nymq-mr aqdui maqshir minav-aer mirtsaq khoertav jawrluf ngae nae Miqyaer naeq-aer Yeqsur naeq-aer cawq ya cawq nya mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-awr, tsawrhaqzaq iqbax maqmr-euq yawkaq yawqnan navluf Miqyaer naeq-aer cawqcawq, Miqyaer naeq-aer cawq cawqcawq-aer jawr-eu mae. Aerkhawf, tiqnan keuvlar ngae, tsawrhaqzaq iqbax mr-awr Miqyaer naeq-aer maqpar cawqtaf nya-eu uqtaf, mawr khawf maqpar yamawrni ghawq-ir-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq huiq-eu baqdanae aqdui-euq myavnuiv nae Miqyaer-anr maqmawr nya khawf, cawqcawq taf nya mae. Miqyaer Yeqsur-anr ghoe-awr janr ghaq taq-euq mae. Teumirnae, nymq-mr aqdui Miqyaer naeq-aer cawqcawq nya mae. Tsawrhaqzaq iqbax mr-awr Miqyaer naeq-aer ghawq-ir taq-euq baqdanae, aqdui gharduq laeqhmq taq-eu jeq aqdui maqya nya-aq, Miqyaer aqjox-aer laeqhmq taq-eu nga laer aernar, aqdui-euq ghawrmawr heu shiqshaq jir pyeuf-eu khawf, maqshirni daefnya ni laeqhmq taq-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq naef-euq maershuir-anr tawvler-awr shir-eu bawr-euq arsiq pyavdzaq-eu mirnae yashir-eu mae. Maqshirni yadaef-eu bawr-euq arsiq pyavdzaq gar Miqyaer noeqtmq-eu khawf, khoer bawr-euq arsiq maqpyavdzaq-aer, shir-eu bawr-euq arsiq pyavdzaq-eu mirnae yashir-eu mae. Teubaqda nae Miqyaer gaq-awr laeqhmq taq-eu jeq maqya nya-a. Iqbax mr-eu mirnae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer khawf tiqpawf-iq maqya nya-a. Iqbax mr-eu mirnae ya-eu arpoeq-aq, shir-eu jeq ya-euq mae. Teumirnae, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf shir-eu jeq nae lanrju khmr taq-eu gar maqpaf ler-aer tiqghaq-iq maqpar caevdzeur nya-eu mae. Shiqshaq jir-euq ghawrmawr khawf, yashir-eu uqtaf, saflar daq-euq siqbuir lanma-anr yapuf ir-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq huiq-eu baqdanae, shiqshaq jir ghawrmawr yashir khawf, saflar daq-euq siqbuir lanma-anr maqbi shaq-ir ni, saflar mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq bi yanya ni, Miqyaer aqdui-anr gaq-awr aqyawf-euq zaqyo Yeqsur bifnaeq lef-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-anr maqghoe, Yeqsur-anr maqjan, Yeqsur naeq-aer cawq maqcawq nar, shir-eu mirkhanq daq-euq siqbuir lanma-anr tsawrhaqzaq tiqghaq-iq maqcaev buq nya-a. Lormav yawhuiq 3 yawnyir 23, yawhuiq 3 yawnyir 23 lafkhoer-eu, tsawrhaqzaq iqbax mr-eu mirnae Miqyaer-euq kakhof-eu jeq-anr garmanr kaq-ir-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq huiq-eu baqdanae, aqyawf gaq-eu jeq tsawrhaqzaq-anr yawf ngaef-aer bifnaeq lef-eu mae. Teu-aq, Yeqsur Kali mae. Yeqsur Kali-anr ghoe-eu tsawrhaq iqbax buq-ir-eu mae. Yeqsur Kali-aq, iqbax bibuq-ir nya-awr kakhof naeq-awr, Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler ni janrnaeq laf ghaq-euq mae. Teu-aq, Yeqsur aqdui-euq iqbax gharduq shirdan lawrdan naeqlaf-euq mae. Teumirnae, aqdui aqyawf-anr jan nar, Miqyaer aqdui-euq iqbax-anr Yeqsur-anr ghoe-awr nae pyaeqnaeq laf-eu mae. Iqbax pyaeq ghaq-euq baqdanae, aqdui muiqlar shawrlar ghaq-euq mirnae, Miqyaer naeq-aer cawqcawq nya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, iqbax-euq arpoeq shir-eu jeq pyeuf-eu khawf, Miqyaer gaq-awr bifnaeq laf-eu Yeqsur-anr ghoe nar, Yeqsur-euq lafkhoer daef-eu jeq anr-eu khoer-aq, aqdui ghoe-awr jan-eu arpoeq daef-eu jeq mqmaq maqbyav yazir yadaef ni ya-eu mae. Baoq huiq-eu Miqyaer aqdui-anr gaq-awr, aqdui-anr tiqbyan tiqlof bidaef mawf-eu mirnae, mqmaq maqbyav yazir daef-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur bifnaeq lef-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar oe-euq-aq, nawmaf daef-eu saflar yanya ni oe-eu ma. Tiqbyan tiqlof yanya ni oe-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Muiqlar parlarni ghaq yurduq hawr-eu ghaq baq-eu deuq-anr ghaq bif-eu garkawv mae. Aqdui aqjox-aer yamuiq yapar lar ta. Yeqsur lafkhoer tsawrhaq yawshuif yapyeuf lar-eu mae. Nuinoeq yawoer laejae yaf-awr, nuinoeq yawshuif yadm-eu mae. Ghaq baq-eu deuq-anr ghaq bif ngae, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq-awr yabif-eu mae. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, Miqshaq shaq-anr ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev ciqhuiq ma. Deuq-or, nawr jeq mr laer noeqtaq le. Pyurshuir myawqganq-anr uvle laer noeqtaq le lor. Mirtsaq khoertav jaq-eu pyurshuir myawqganq heu-aq, saqkhoeq lof-aer dur-awr tiqkhaer larkhaer taef byov gaq jir nya-eu mae. Noeqpar-awq, daeqpar-awq, aqkaqzaq gharduq ma laer noeqtsaev-awq. Pyurshuir taef povpov tiqpar jawr-awq. Iqnan Miqyaer-anr ngar kurluf-eu, Miqyaer gar bimr-eu gharduq, aqkaqzaq deuq Miqyaer-anr siqnya lar paq-aer, or, aqyawfmaf duimaf-eu luf-eu, Miqyaer garkawv gaq mawf mirnae, aqyawfmaf-anr duimaf maeq-ir ma cawqdeuq-or. Miqyaer gar mr lafkhoer arnav-aer yawtsaq khawf, gardav arnavni dav-awr, gar tsoeq arnav-aer tsoeq kawvni, Miqyaer gar mr-eu maqbyaerdzae, tiqghaq tirghaq ghaq bif-awr nae mr ghae ma. Noeqpar-awr, daefpar-awr, aqkaqyaq gharduq mqmaq laer noeqtsaev-awr, pyurshuir taef-aer povpov taqpar dzawr. Nawq Miqyaer-anr ngar kurluf-eu, Miqyaer gar bimr-eu gharduq, aqkaqyaq deuq Miqyaer-anr siqnya lar paq-aer, or, aqyawfmaf duimaf-eu luf-eu, Miqyaer garkawv gaq mawf mirnae, aqyawfmaf-anr duimaf maeq-ir ma cawqdeuq-or. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.